Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. All Rohingya Scholar Group or murubbi kiram, alem ulama, activist báin ól bála asó buli acá gorír. Allah beggúnore bála rakók, hóbor tulí de báindor beci cúkuriya. Yián tokka da bidiyur maiddome aziya 9 tarík lóti aziya 15 tarík. Yián sibide zodi yián 14 tarík or asé Borma zubanor hóbor, The Arakan Express News or. Yá bade ottú beca beci hóbor ókkol asé. Aró bout hóbor añára guruf or mazé nuaiyé, kiyólla añára guruf ibár mazé koumor kedisá de propaganda sis nuaníbar mana de etolla buli beca beci báindore mana gora za, ehtiyat gora za, etolla buli onora bout dhila hóbor ókkol ere nofor. Noóile e 9 October or zasé opening zibá niki goijjé de onora dekór, 9 October happy day buli hoiyaré ziyán goijjé, fura koumor bútore yián ekkán endilla propaganda sis ói giyé goi. Kessú báinde buzíyaré goijjé, kessú báinde nobuzí goijjé, kessú báinde híinore zos di dahár, ar kessú báinde híin loi protest gorér. Kiyólla koumor bútore di tin part koum zettót ói giyé goi. Te iín loi aró zasé beca beci báinde ebbare beci zasé criticize ókkol gorér. Te kessú báindottú iínor bála lar, kessú báindottú bura lar. Te ehón bála de bura duniyanor mazóttu kessú hotá aiccé de kiyán hoilé, añára gorír de sis hoçé gorír, hon zagat gorír, zaga yián ki añár naki arekkán decór zaga yián? Naki zaga yiánor mazé yar age kessú objection ókkol accíl, iínore añárattú age báfa foredde. Eçé ziín lekálekin mazé leikké, ziín niki eçé news or mazé hoór, iínor mazé nam tam dóredde, iín to onora beggúne fúnor buzór. Toi Bormar oinno hotá no buzíleyó nam to buzór, nam hoódde híinor mazé onora buzí zaiba goi. Eçé hondilla hondilla command ókkol goijjé, hare hare objection diyé, endilla han nam diyé, keén diyé, eçé bout dhilla hotá ókkol hoó félaiye. Te eçé bútore hotá hoité honikor nam dóra no zaibo, lekin kessú hotá hoó zaibo de Bangladecór kemor maiddome eçé zasé Bangladecór hókumote yiánor sombonde ki báfer hoódde yiánor uore. Foila cúrur mazé yiánor sombonde Bangladecór kessú midiya de asé, ar kessú Bangladecór zasé endilla immigration or officer ókkol yiánor mazé kessú ór fikir goijjé. Zeén niki yar age Bangladecór foreign minister A K Abdul Mominor hotá mazé onora fúinno, zibá onora opening banaiyó, e mamela híin loi asé kemor mazé nai hoiyaró, zibá niki Mastor Muhibullar mosolar mazé duniyar muúntu juab fúde félaiye. Te híinoré yó añára beggúne buzí firi baade yó aziya aiyaró zasé añára zibá 6 bosór furaiyaró uggúa opening zibá banaiyé, ibá to añára cuppe cuppe banai fari fálla. Ar añárar decór mazé zaiyóre banai fari fálla. Ar ibá gorá foitté de añárar decót fálla. Añára gorír de hoçé zeré mozlum ókkol duniyar zasé kessú nigeranir mazé falon ór. Hítarar uore zasé añára aró zulum gorír fálla endilla gorí hoiyaré zasé añára ham yián goijjí buli hoiyaró endilla beca beci zasé weapon gorédde baáre onora fúnor. Tobbor iínor sombonde hotá ehón hoibar mone no accíl, fir bi zasé koumor bútore propaganda ói zagói de etolla buli. Eçé zodi cúndor gorí hotá hoó foré hoilé nam tam dóri cúndor gorí buzé fán gorí hoó foribó. Lekin hotá iínoré endilla gorí hoói no fare, zeén niki foror góror sefor dhor dóil zasé ehón dhor. Dhor mani to koumor bútore zettót mazé búl buzabuzi adde obuz beca beci añárar báiyain ókkol buzí aró no buzé, no buzí aró buzér. Híin endilla buli asé, iínor uore koume zasé borat sorat gorówa. To koume borat sorat goré de yíanolla buli koumor bútore bála ki ór, bura ki ór, híin zasé detail hoibálla buli zasé beca beci mone hoó, lekin woktor halote zasé ezazot no de. Woktor halote ezazot no de de, gurufore attack goré, yá bade Pasilan attack goré, yá bade asé, óiye ino mate, no óiye mate, ze buzé teyó mate, no buzé de teyó mate, Iínor mazé asé koumor bútore kún horábi, mon halahali, kún horáhare becá-becí ói zagói, óite óite asé, ó añárar asé inkilabor party, Arkanor freedom fighteror uore zagói, héttor mazé asé, tuñí ki, añí ki, baade asé hóde laçí lo, doo lo, uán lo, yián lo, hóde maramari ói zagói. Toi iín beggúnore asé buzíbolla buli asé koumor muúntu diyór hotá hoibólla ailám de kiyán hoilé, ze siccán onorá dekór, e kemor mazé asé ziyán niki e happy day banaiyé 9 October. Yiánor hotá tará yó añára yó bout hoilám, yá baade asé, e zibá niki asé, añárar asé, e zibá niki Arkanor asé, sorzominor mazé asé, ehón koumolla buli asé, difai asé, tará yó asé, bout hotá hoiyé. Te hédmotor sáte hoiyé, fura koumor bútore ekkán endilla hédmotolla hotá hoiyé, zeén niki fura koumor bútore ekkán united ettefak kengori aibó, yiánor ekkán formula loiyaré asé, ekkán asé modu loiyaré, beggúne asé buz fai de endilla ekkán hotá hoiyé, zibá niki añárar Amir sáb huzur onorá beggúne zano. Abu Ammar Ataullah. Toi tañí ze hotá hoiyé koume beggúne buzí faijjé. Yá baade yó onorá hotá híanoré buzí baade yó asé, edún asé, iín onorá propaganda goródde hín ki koumolla bála gorór naki burai gorór, yián to fura koume buzí yó farór. Toi añí gorídde hammánor mazé ki koumolla faida óibo naki luksán óibo, yián age buzá foribó. Ehón e siccán zoriya hoto boro ekkán luksán. Foila cúrur mazé yián mazé asé de fuain, onorá to mu bandiyaré ham yián goijjó. Hókumote to zaner. Lekin tuai to bair goríbo de hotá yián to eçe hoór hotá yián. Yá dóijje buli hoór. Fua duwa dóijje buli hoór. Eçe bútore zibá banar lagaiyé fua ibáre dóijje en hoór. Yá baade yó asé, eçe kek tek kaçe de, eçe teçe foto foto asé endilla, giya goijjé de, iín beggúnor mazé asé, fuain iín asé de, honno honno asé, iín hóde beggún tuai bair goríbo Bangladecor hókumote héen hoór. Toi onorá mu bandi ze hammán goijjó, onorá fura koumolla buli hottór ekkán luksán goijjó fán lager. Kiyólla onorá zodi 10 zon duk fai táke, 10 zon, 10 zonor hotá hosúri óito de. Yá onorá hodún maincóre na ókkol mazé dóribo, zeén niki yar age búl goijjé, endilla Allah yarhamu Mastor Muhibbullar mamalar mazé ebaris manúic ókkol dóri aró hodún zulum goijjé, hodún manúicoré thiañ di sura goijjé, hodún maincóre zasé ende eri diyé, hodún manúic ehón ziyólot kiyólla óiyan óiya fori giyé goi. Sorof kiyólla Ruáingar koumoré zasé Ruáingaye sóoilli de étolla buli refujir mazé. Te ehón mamala hoto boro ekkán propaganda óibo hoddé yiánoré hár ekzone buzí fari baade yó ham yiánor mazé óiyan óiya matiyaré zasé onorá fitina goille betor noóibo. Te onorá zasé iín hóbor ókkol Bangladecóttu uçér, endilla Bormáttu uçér, endilla Bormá midiya lekér, endilla Ruáinga midiya lekér, becá beci iínoré propaganda óigiyoi. Kiyólla hár ekzone ekkán dekér de sis kiyén hoilé, Bangladecór zubanor mazé hoiyé de ki refuji kemor mazé híndilla manúic nái. Te aijja zasé añára yiánoré foman didde, yiánolla buli, koumolla buli luksanot duwa. Te mor bái, yián ettefakor sáte fura koumor ekkán ettefak ar unity aníbolla buli ze Amir sáb, Ataullah, Abu Ammar ze dawot diyé, onorá dawot yiánoré follow goró na. Dawot yiánor sombonde onorá báfi aró, e Ataullah Abu Ammar Jununi ziyán hotá hoiyé, onorá Amir sáb huzure hotá yiánoré follow gorí aró onorá fura koumor bútore hon unity gán aní faribá de, yiánoré onorá beggúne báfi sinti ar hammán goró na. Onorá zodi e foto loi, e propaganda loi aró e hodún zasé supporter báiyain de, hodún zasé híndilla hodún maincé asé social media mazé e galagali, criticize, híndilla hodún ham gorór, yá baade aró hodún fuain zaiyóre zasé foto hodún maiyafuaindóre dórai dórai ki ki gorór, onoráttu edún ham gorá foredde maáni yián de beno buzílam. Fí koumoré onorá eddúror mazé asé nistó nabud goródde, añáráttu decót zano foribó de, naki añára zasé Bangladecór mazé eddúror mazé cúaiyóre propagandar mazé añára fura zaiyum goi de. Onorá honókkan decision kiyá nolor? Fura koumor bútore ekkán unity aá foribó de, ettefak aá foribó de, yián kiyá onorá nodekór soké? Ó Rohingya mozlum báiyain ókkol, Allah taala onoráre báfibolla toufik douk. Báfa, báfa sinta beggún tuáñrar muúntu. Etodin baade onorá fura koumor bútore ekkán ettefak aibólla buli endilla ekkán formula toiyar ódde ottór mazé onorá kemor mazé aró manúic duk faibolla hodún propaganda gorí dódde, iínolla buli hoto boro ekkán luksan ór en hoilé. E kilip iín dóri hon mani, eçé leká iín aní don mani, fura koume ekkána gorí buzón, hámaka honó iínoré tohím goródde híndilla noó mor báiyain. koumor bútore ekkán unity aibálla buli formula toiyar gorédde ottór mazé ze maincé bout bosór óite asé, Amir sáfe hotá kiyólla no hoór, Ataule hotá kiyólla no hoór, maf kiyólla no mager, maf kiyólla no sar, ehón hoi hoi roiyé de ottór mazé, aijja 9 October mazé aiyóre ze hotágin hoiyé, e hotágin aró de follow no gorí aró onora galagali, criticize cúru gorí diyó de, iín wallahil azim, iín zasé fura koumolla buli beca beci luksán. Añí ó bái endinore hoiyúm, ze bái ende support gorór, ze bái ende hók adde batel hoiyóre support gorór, ze bái ende munafek hoiyóre abas dór. Onora meherbani gorí zasé, e munafek hoó adde, e zasé ar zonore criticize gora, e mani it ka juab pattor hoó de zasé, ze zeén hoiyé héen juab diya, onora iín kefera dogói. Onora bútore zodi Allar hukum Rosulor torika mutabek onora zodi decolla buli bafodde óile, onora meherbani gorí zasé endilla criticize no gorí, endilla ezzone ezzone zasé endilla bec kom gorí hotá no hoi aró baade zasé, ibá añár ubá tuáñr en hotá no hoi, fura koumor uggúa party, fura koumottú lagibo de uggúa tonzim, héen hoi aró muúntu aiyóre onora kessú hotá, meherbani gorí Allar waste saiyóre unity óibolla, ettefak óibolla buli kucíc goró na. Allah taala beggúnore buzíbolla de báfibolla toufik douk. Koumor bútore zodi ettefak no aile, e hamman honodin ujutor mazé ói no fare. Aijja ettefak no ainonor zoriya aijja propaganda bari zargói. Honó ekkán clip social media mazé uçíle mottor híinore barat gorí, híinore añí barat gorí, tuñí barat goró, utiye barat goré, dui sair fañs zone barat goré. Óiye iín mate, no óiye mate. No zaniyó mate, zaniyó mate. Zane de híte yó zasé endilla mata mate de. Hítar hotá gán, hítar abas gán fúnaibolla buli fura koumore zasé híte óiya no óiya mate. Meherbani gorí Allar waste onora e ham ín no goríba buli aca hommot gorír. Allah taala beggúnore buzíbolla de báfibolla toufik douk. E clip ín zasé, meherbani gorí onora ínor sombonde báfo, ze zulum ín Rohingya koumor uore aiyér. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم.